Yo, selamat malam sahabat Cool TV. Balik lagi sama gua Nedi. Dan kali ini saya sudah berada di, bisa dibilang hutan atau kebun cuy ya. Ya. Di lokasi ini terdapat salah satu rumah yang konon katanya sudah cukup lama terbengkalai cuy. Dan saya kesini karena penasaran kenapa ada rumah yang bisa dibilang cukup mewah yang berada di dalam hutan ini cuy. Wow. Oke. Menurut informasi yang saya dapat, rumah ini adalah pemiliknya orang Cina cuy. Ya, dari luas tanah ini adalah 40 hektar, di mana dia membangun atau menjaga-jaga di sini cuy. Karena di sini kayaknya sudah banyak pohon-pohon, atau mungkin juga pernah ditanami cuy, kayak kebun-kebun. Dan jujur saja di sini lagi hujan. Sini lagi hujan. Dan semuanya seperti ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ini adalah penampakan rumahnya. Dan kalau kalian perhatikan di sekeliling rumah ini sudah tidak ada rumah-rumah lain cuy. Ya, ini sudah kayak hutan belantara di sini. Dan ini dari jalan raya mungkin sekitar 30 meter dari jalan raya. Oke, kalian bisa lihat kondisinya. Wow. Assalamualaikum. Wah, ini sekarang mulai hujan keras. Wow, gokil sih. Oke. Katanya sih semenjak dibangun rumah ini sudah sekitar 8-9 tahun cuy, bahkan sudah menjelang 10 tahun rumah ini hanya dibikin untuk rumah singgah cuy. Wow, padahal sudah memiliki listrik. Dan by the way ini sudah jam 10 cuy ya. Kenapa saya terlalu ambil cepat? Dikarenakan lagi hujan. Oke, assalamualaikum. Wow, rumahnya cukup nyaman. Oke, di sini ada beberapa barang. Wah, gokil sini rumah. Saya tidak tahu kenapa rumah ini tidak dikontrakkan atau bagaimana cuy. Dan menurut informasi sih, mereka yang tinggal sini selalu takut. Oke. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayaknya rumah ini memiliki 3 kamar. Jadi kalian bisa prediksi rumah ini begitu besar. Oke, jujur saja yang saya rasakan di rumah ini, dari pertama masuk saya sudah mulai merasa merinding. Saya dapat di sini dikarenakan memang situasi di rumah ini berada di pertengahan kebun, bisa dibilang hutan cuy, karena kebunnya juga sudah tidak terurus dan memiliki pohon-pohon yang besar. Oke. Wah, gokil sih. Sumpah di sini saya mulai merinding. Assalamualaikum. Wow. Dan ini pintu ini langsung menuju ke luar. Wow. Assalamualaikum.
Gue merinding parah di sini, men. Wah, di sana ada satu kamar lagi. Assalamualaikum. Wow. Situnya bagus. Kayaknya ada rang-rang nyamuk begitu ya. Wah. Di dalamnya sih ya bisa dikategorikan masih lumayan bersih. Cuman bagian luarnya yang parah, cuy. Wah, biasanya juga sudah hancur, men. Wah. Untuk memastikan di luar sana ini semua hutan, men. Wow, kalian bisa lihat. Ini parah, cuy. Wah, gua gemetar di sini, sumpah. Di ruangan ini cukup memberikan saya sensasi yang begitu menarik untuk saya. Dikarenakan di sini saya dapat merindingnya, ya lumayan gokil di sini menurut saya. Wow. Ini ruangan tamu tempat kita masuk tadi. Oke, sebelum saya masuk ke sini tadi, saya sempat minta izin di beberapa warga di daerah sini. Katanya di sini juga pernah ada streamer atau vlogger yang masuk ke sini. Katanya di sini mereka waktu masuk, mereka langsung dilempar kursi, cuy. Ya, saya kurang jelas informasinya dilempar atau ada yang melempar gimana. Saya juga kurang informasi detailnya. Yang jelas di sini pernah ada beberapa yang mengambil gambar, mengambil video di ruangan ini dan langsung kabur keluar, cuy. Wow. Oke. Sejujur saja, di rumah ini saya sangat penasaran bagian sekelilingan rumah ini, dikarenakan ini semua sudah hutan, cok. Wow, gokil sih. Ini semua sudah hutan, kalau kalian bisa lihat. Wah, parah sih. Sudah rimbun begini. Dan karena ini juga hujan, jadi suasana horor yang saya dapatkan di sini ya cukup menantang, cuy. Wah, gokil sih, men. Wow, keren. Sumpah di sini keren. Yang saya dapatkan, rumah ini berada di tengah hutan. Oke. Assalamualaikum. Oke. Dan mungkin untuk lebih mendapatkan sensasi yang luar biasa di sini, mungkin saya akan beberapa menit di sini untuk stay kamera. Saya akan cari lokasi-lokasi bagus. Oke, dan mungkin saya akan stay kamera seperti ini.
Assalamualaikum. Oke, dan mungkin di sini saya nggak bisa sebutkan lokasi dikarenakan rumah ini berada sudah dibilang di dalam tengah hutan, jadi takutnya siapa tahu nanti ada yang beberapa orang yang menyalahgunakan tempat ini untuk perbuatan jelek. Jadi mungkin saya tidak akan buat informasi di video ini lokasi bangunan ini di mana. Dan jika memang ada yang satu hobi seperti kita yang mau ke sini, ya bolehlah kita ngopi-ngopi bareng tanpa saya dengar beberapa suara di sini, tapi itu suaranya samar, nggak jelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, lanjut. Bolehlah kita ngopi-ngopi sambil cerita-cerita bareng. Jadi kalau mau saya publikasikan lokasi ini di video mungkin kurang tepat cuy ya. Mungkin juga saya sini tidak lama-lama karena situasi sekarang lagi hujan, jadi saya harus cepat balik. Oke, mungkin sudah cukup sekian video kali ini. Dikarenakan di sini lagi hujan, jadi saya mau balik. Oke, mungkin cukup sekian video kali ini, dan buat kalian yang baru berkunjung di Kultiv TV, gua minta support dari kalian dengan cara like, share, dan subscribe video ini. Yo.